Connectors join information together within a sentence. A principios. Luego. Entre ellos. Segundo. A la misma vez. Solo sí. Pues. Ser de cajón. Por lo visto. Alrededor de. Me encuentro mal. Mejor dicho. Hacer la vista gorda. Ah, casi lo olvido. Después de todo. Por eso. Y. Dado que. Muchas veces. En realidad. Para. Por lo tanto. Finalmente. Aparte de. En consecuencia. A propósito. En efecto. Además. Así. A través de. Realmente. Como resultado. Ya que. A la misma vez. Primero. Por eso. Debajo de. A pesar de. De hecho. Es más. De este modo. Mientras tanto. De esta manera. Más bien. Estoy muy ilusionado. Otra vez. Por lo visto. Todavía. En vez. Ahora. Por último. Por último. Igualmente. Por eso. Todavía. Dejar plantado. Aquí. Abajo. Por el contrario. Para ilustrar. Sin embargo. Ni. Me apunto. De hecho. A propósito. Mientras tanto. Ahora se me ocurre. Ya que. Anoche. Está claro que. Al lado de. En resumen. Mientras. Por cierto. Antes de que se me olvide.
Hacer caso. Efectivamente. En resumen. Así como. También. Aunque. De ninguna manera. En consecuencia. Por consiguiente. Frente a. Por tanto. Así que. Vale. Mientras tanto. ¿A causa de qué? Por eso. ¿Por qué? Principalmente. Por otro lado. En cambio. Igualmente. Para terminar. Al contrario. Al fin y al cabo. Desde. En otras palabras. Por ejemplo. En resumen. En otras palabras. Por otro lado. Al final. Por supuesto. A su vez. Entiendo. Ahí. Por si fuera poco. Ahora que lo pienso. Entre. Entre tú y yo. En conclusión.